Noj mov, aib pov noj mov. Noj mov nawb, noj mov nawb, wb yuav pais pem. Mov wb yuav pais pw koj kos na. Mov, noj mov wb yuav pw koj kos lawm. Noj mov wb yuav pw koj kos. Peb tus tub no ces thaum yug los ces nws yeej tsis paub dab tsi li na. Thaum yug los ces nws yeej nyob li no. Thaum nws tseem me me ces tsis paub hais tias nws zoo li no no na. Nws twb loj loj twb muaj ib xyoos ntau lawm ces nws tsis paub mus kev ces peb mam li paub tias nws zoo li no no na. Rau plab wb yuav pais pw koj kos. Peb tus tub no ces thaum yug los ces nws yeej tsis paub dab tsi li na, nws yeej nyob li no xwb na. Thaum tseem me me ais ces tsis paub tias nws zoo li no na. Ces nws twb loj loj lawm, nws twb loj loj twb muaj ib xyoos ntau ces peb mam li paub hais tias nws tsis paub dab tsi no na. Ces tam sim no nws twb muaj peb xyoos plaub xyoos no, ces nws tsis txawj mus kev thiab nws ho tsis txawj hais lus thiab, nws nyob li no xwb na. Nws tsis txawj mus kev thiab, nws zaum tau thiab tab sis mas yeej tsis khov kho npaum cas thiab. Los mov mov tso, au koj daim kib los, au koj daim kib los, au koj daim kib los wb yuav mus, wb yuav mus yuav noom. Yus hais dab tsi los nws paub tag li. Yus tias ub tsev sw, tsev sw ne no ces nws paub tias no yuav mus nqa rab khaub ruab los cheb no ces nws twb maj zoj zeeg mus nqa rab khaub ruab los yom. Yus hais dab tsi los nws paub tag tab sis mas nws tsis paub hais thiab nws ho tsis khov pes tsawg thiab yom. Ces peb tus tub no ces nws yeej nyob li no. Puag thaum muaj ib xyoos los ces nws yeej nyob nws los li no na, ces nws tsis paub hais lus thiab nws ho tsis paub mus kev thiab ces nws ua ua si puv nrees tsev os, ua ua si puv nrees tsev tab sis nws tsis paub mus kev yom. Ces nws nyob li no xwb na. Mos mos, mos mos tso tsau plab wb yuav mus. Ces yus thaij yus hais hais li no los nws paub tias yus hais nws no. Nws paub tias yus hais nws no nws thiaj tsis tshua xom cai no. Zawm plaub hau puas yog? Ib chim muab zawm taub hau seb. Ib chim mus da dej zawm taub hau seb. Zawm zawm taub hau. Ces nws ob sab tes kuj ua tau hauj lwm thiab tab sis zoo nkaus nws no nws pheej tsis muag pes tsawg yom, nws ob sab tes na, ho nws ob sab taw ces nws ob sab taw me me, ob sab taw na, ob sab taw me ntsis me yom, ob sab taw me ntsis me. Kuj zoo zoo nkauj thiab tab sis tsuas yog me ntsis me thiab zoo nkaus me ntsis sib qhaib li no yom. Ob sab taw me ntsis sib qhaib ua tsis tau hauj lwm zoo thiab xwb os. Mos tsau plab os, puas tau tsau plab ploos no? Puas tau tsau plab ploos? Tsis tau puas yog? Noj mov, noj mov tsau tsau plab, wb yuav pais pog. Nws txawj hais mov rau qhov ncauj li no thiab tab sis zoo nkaus li nws tsis tshua muag yom, nws me ntsis txhav xwb os. Ho nws yeej txawj txawj muab nws noj nws thiab. Zawm taub hau, zawm taub hau no no, no no aib pov. Puas yog? No no, no no aib pov lawm ne, koj puab tas ne, koj tej no puab tas ne, loj mov tas ne, ne, loj mov tas li no ne, no puab ne, no muaj mov ne. Tab no cheb yom, cheb yom, cheb tso, cheb. Puab puab lawm, ib chim mas cheb. Muab cia, muab cia, muab cia wb mus pw koj kos, cia wb mus pw koj kos. Muab cia, nkag mus cia tim lub hnab tim, nkag mus cia tim lub hnab wb mus pw kob kom. Ntsaig no tso. Pais pw. Txhob mus tom koj lawm, pw lawm, pw lawm.